Haimena du kelum da, namai ge du a gu lu ngkia tat dai gu, a gu lu ndaigum la mei kacheube pie rangge, zai a gu lu tingtie ge nangnui ngau bam gu da leuse du, helu ze nang ka kat luai da hangsame ne, zai kilung lu du kat luai da, leuse du namai i tat rabe za a gu lu, dauraibe peu lu ngkia tat dai gu, chige helu ge kam dibe pie gu, kaha kau dibe pie gu, ne tat dai ze a gu gine lu, helu tingtie mai kan mai teilia peu lu, chige hemeu ra chî mei di mei mei ma mei kacheube pie rangge tat ku. Ne, gineu kechei chene, nchomai Sunday da ze, gineu langtew rangge, pie rangge tat ku. Chige gineu ra chî ramme, gineu misi ringbe, melung ringbe ramme, teiliau lei. Chidaze haimena, aipau video ze like tew rangge kemai da, zai channel subscribe tew makme bam zai na, zero ze subscribe tew da. Zai nangnui ne pie ai bam bei ziegene du mesui i sang. Zai nangnui kaningningbe, pie mi pie sia mei ramme ze du comment section ge comment tew ra du kemai de lei. Zai chuna gu video aigene chu da, zai video haimena skip tew to mak ze pit tut ka rangge kemai de lei. Namai teilia dai rabe zene, a gu helu gat luai lube teilia dai o. Helu gat kai mak ta da. Ya. A kibaume ne gat ni ze. Aize karingpui ki da ni. Aigene ngkeu dezaine, aigene ngkeu dezaine. Maibang, Maibang gene Haflong Mahur. Teze tatbe mpui ki dai de. A karingpui nrei sing ge bambe a gu helu, helu poine da ni. Ya meu, meu tai gu da. Bagan du tew zu ra kau. Lebe ze makiak ramme du lamui. Tegichi, coffee, kampi, tezuangchi. Chamchambe kiak ramme du lamui. Nte au. Aize mpui ki da ni, tat hang rabe mpui ki. Aigene tat hang ra gu da ni mpui ki da. Aigene zikum, naikum ne ling ai gu ni, tegichi kiak ramme. Meu kau kam di. Kau kam di leuse du gat luai di gu da ni. Hui lama. Mei mi kesang mak pe ge gat mak rei. Hui lama ni sa bam rama. Aize mpui ki tat hang rabe da ni. Meu naikum kage tingkai gui bei ziegene kau kam di gu ni. Anui ma, anui kechîngme samrangge meu pra chi pat dezai na mpui ki, helu mpui ki tew ta ra, helu kaha tew ta ra, kacheu da. Kagene anui ram ze gume samrang ramme tei ta dibe ziegene meu pra chi pat di se du, chi mak ka mpui ki du tew, kaha ki du tew, kaha ki kau dibe ramme ze du, kachibe tew dai, kechîngme rangbe ze, soi a soi mak bei lau lei. Naikum ge, meu pra chi pa kai dege kaha ki tewme tew, mpui ki tewme tew bei dege, tingkai ze chi sang gui wang ni, meu ram ze gui kau kam di, pra chi ram du, gui tera kam di gu da. Aipau bedau za, bedau paine, hangkat du ge mui lak bedau. Aiza ge mak ku rei. Pe kage, a gu bau lu teiliabe ai de ni. Ge loi soi da. Ge kam di gu da ya. Ge kam lu ze. Nei du nei loi dai di gu ni. Herang chi bang ramme. Mai kesang da ni. Ai gu, ni ni neibe. Bau kaha ki pechia ramme. I ta di riam wang di dege. Ai kau di ni. Minggia sang da. Acheu get peri ting aipau kaha gu. Kau ke di ku ni. Aize rang chi bang. Pau lu du. Meu ze kau mi kesang di gu ni. Pagai teiliabe. Gat loi da. Aize nei pat kaibe me gau ramme da. Nei du nei loi di dai ga. Ne. Ai ra alia du gat loi da. Pau lu gat loi da. Lu poine kau. Malang ma kau. Ai camera ne ngau ra hangge di zang nung. Kaha ki kau di ni. Namai pau lu te ma ku. A gu helu gate mak ze bambe. Lu meuchi. Mei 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 ma mei kacheube. Pian ra ta ku. Mei mei di lau mei, mei ma lau mei. Kacheube pian rangge. Gate chu de rangge. Nte lu ram ze pi roi brun da. Meu ngau zang ne. Gate pa gate ma ka ne kum lu ya. Te dai da, da za gu lu. Kedeipeu lu gene. Dau da da. Na ka gu lu kat peu pechang da. Ai lu da ne. Ze meu, mei pat la da, ai ting ni da. Zai paube meu chi zi ze. Meza meu kacheupeu, ni zim ku ne. Ui paube, reheu ngia tung ting bam ze. Kela lu poine da, gineu lu. Aize, meu dau ram de ni. Maria ram ne plam ta da meu ni. Ya la re. Aize cha, a cha. Tew kehei ku ne nrui ramme hing nang ge. A meu chi ram de ni. Kahaki da. Kahaki nai, kahaki tai ning ge. Kampi ramme ling aibe. Ngkiai bang, kau di ku ni pa ni. Ntuk chi bang da. Gu kahaki da. Kahaki lu. Tata di kaki gene ni. Melumpi. Ria ramme ra gu kam dibe. Adu la mui. I maka sia kau. Adu la kahaki lung ane nchi dibe ni. Aize du. Ai kahaki lung, kahaki kerie ge, melumpi ria, bet kai beibe de ni. Siakam da mapui ne ni. Luma bam kake ne mapui ne tew siakam de ni. Te dau dei laka. Ai ne, ai du sam da. Ai me lu ram de ni. Ngoi me ngoi sa se. Lu di mei chei lau. Lu malang ma kau pera chi siak sang. Ting mau la. Nakane sawai lu gineu ramme lu ge pien ra pak rei da. Lu gat bui merei da. Lu gat bui rangge 1 week at least nang rei. Ntew bei ne lau design a mei bram du la la da. This du mei mak bram me ki rei da ni. Ale, tin sia kamai da. Ai de ni. Lu te, kahaki te gu bam pui. Madau lak ni. Meu ne koki wai, koki wai, lam ta dibe. Meu ramme. Aipau video teleu waibe ze, kelo ge bam ramme pie la ku, ngau lei sei gu. Ne kelo wang ta di ze. Hala gene leisi ketei bam di me mei. Rangkâng hi ze bam di me mei. Ngau lu, tak tew keu lak ze keu lak bam ge. Mesi ringchim mai rangge. Pau video teleu ku nai. Kelo bam ramme pi ma su i. Nes du nangnui ne. Zang du du mi nggia lei, support tew wai u lei zai du. Pie nei zai du nangnui si da. Nes du kelo bam ramme. Nai zang ne helu tat la da ze. Pie du pie la ku. Lei ze. Hela ge bam ramme. Ngau mak sui. Helu ze. Aipau gu helu ze. Kelo ne tat pat rangge. Something 2 maka 3 kilometer ya ku da. Aize kebeu lu ram de ni. Ma bui sang da, kebeu lu du. Lam ta tung tung. Ma dai rangge ning aige mi pei rit ta. Le lei ze tew mak na sui. Tew dai mak, tew dai ra mak rei da. Lak siak gak sang de ga. Nai anui ramme ze. BA, MA ku ramme ne, to tim la da. Kagene, BA, MA ku ramme lei ze. Master graduate loi lu ku ramme du. Naukri ze ngau ta da. Zega leisi ketei. Tei ze chi pa lum ram lei ze. Aigum lu ta tew de ni, i gum ze. Tew ram du la da. Tew mang ram du la da. Lei ze numai ge. Mina ge kim du, lu ta tew ze bam ma numai. Leisi chi gak sang ram du. Ane ma ne, mapu. Mapu ne, ze da. Mapu ne me to tim lai au gineu lu de ni. Tat keu da. I na ka gineu lube ne. Ra chi lu. Ntuk chi ge te ne rai gu. Ngau ngaube lu da. Te da mapu na. Pung ta lak a. gu ra chang lak ku da. Nakaine tatkeu da. Aipau ze Dingwang ne hapeu. Rachi cheibe ru ge du cheilangpeu da ni. Rachi chiambe zat. Dingwang ne hapeu kacheu dai de. Petat da tew kaksang kuai de. Ngau a pa da seu ze. Nchomai ge Sunday da ze. Nchomai langtew rangge. Rachi gi langtew gu. Ze rachi rai du ni. Rachi dibrem ni. Paube rachi dibrem da ni. Chuna rai da. Dibibibe. Chichibremme. Rai ra da. Petat da tew mpia ma kau pau rachi za ni. Lelei ze, tei kaksang da. Ngkau gi kakezei mei. Paube ndaigume langtew mei pau rachi dibe ze ramme nangnui. Comment ge rang ane, nangnui ndaigum langtew tew mei petak ram ze he. Paube rachi ni, focus tew na la rei. Oh, sorry. Kengai kita dai de rei. Paube rachi du ze. Aize king chilli, anui Nagam gu rachi, petat tew langbe bang de ni. Pechi ramme pe kaka pie ge, sambam ga pai lu ze, zuaram ne, raitew ni mei. Pechi kat tu ga la. Pau ziegene, dame te dai da. Agene tatkeu dezaine gu king chilli, sarachi. Sarachi bang bang ke kabam rei gap ta chi ze pie ra da. Pechi ramme ba bam gu de, mai ke mai a. Nang ngai te ti le ra, de kang du ga. Zuaram ne raitew ni mei. Tatkeu dezaine, mapun rian ne ni. Pechi hang gai lu ze. Tatkeu dezaine. Zan tatkeu dai da. Ai, gine. Ayo, sorry. As, pene. Nakane nge bet ni ni. Lei ze mi ne tewpat ku da ze. Pechi ramme rai ai gu. Tuâ mak ku. Rai loi dai da. Aigene ngkeu dai da. Lube bam siak sang gu ni. Camera ga ma gum du ngau sia ma loi pe bam. Lei ze kesang sing ga. Bam siak kaksang da gu lu ze. Pau zine kuai ne telei mana. Ngkuai lei na lia nggeu kime chang de ra run da ni. Mapu ne mezei la. Mapu ne ngkau kai langtew rangge teiu mi. Adu comment ge rone. Ai da ni a gu ni. King chilli. Sarachi bang. Mei merei da le du. Zuarme tewchi da ze. Tewna re da. Tam tew tew rangge. Zau king chilli bang da. Mai mengau sia mei. Anui ram ga sarachi i mak te ni. Manipur ge guma. Manipur ge mpulo. Ketiang. Chilama sarachi i kaksang lei mei. Anui ram ga gum nan du na ni. Tam tew tew rangge ngaube nan da. Aize rai, rai ra da. Cheine bam nane. Chibibibe ra de. Mui tew kaksang dai de, rachi. Ziemmena tew hing ze rachi dai de. Mi ngau du ngau hingbe. Pi pi hingbe rachi da. Kere din. Most interesting. Helu tewbe ge i ne nchalangbe. Aize ni. Helu tewbe ge aize ga lei dizai na. Mâ du melung wangchangbe ngga rei. Helu tew di na ai du kanang de ni. Nggai ne. Normal. Nggai ne normal pe da. Tei ga sang da. Nta tewbe du tei. Tak tewbe ge mei tewbe du tei. Mâ tha leine tei gu dai ze. Ai lu ni bam siak sang. Ni te keu dai da. Ai rachi ram da, ai rachi point ramme cheibe zat ka. Rai rang ro da. Pau ziegene. Sawai da, te mpuimi ram ne rai du. Aize apui gu tingra lu point de ni. Ngkau tingra kacheu mei de. Tingra cheibe zat. Tingra lu point da. Lu ge gineu du ga ga pi ne. Ntuk chi pum kat bam na ne. Rai ra da de ni. Aize ngka tukchi. Currency. Tew la, chi rai mak ku. I tew nei brin ne rai u. Chi da ni. Nte ke dai da. Rachi point me rai ning a ya peret kesang ni. Rai chang da ku da. Ai da rachi dibe. Tam gi lang te rangge. Rai ra rei da. Ai te kak sang da rachi da. Paube rachi ze mui tew mpia du ma. Pegili, pegili che. Pegi lang tewbe. Aipau rachi pakora tew tewbe. Te kak sang gu de ni. Ru lu. Tam tew rabe tak. Ru dra ku ma pau rachi du a. Ru lu ze. Tiari, tiari lu ze. Pelui kenei tew gu ni. Nchang bam lei na, nchang ka lu nei tew nung a pechuai de lei. Chene rai rei ni. Lum da. Tingmau lu e. Lum le ne tingmau sang lamui gane. Tingchi kemai lamui. Lum kesang. Aipaube currency ngka tukchi ze i nei, nei ku ni, tew la kau. Nai ya rai mak ku. I tew nei mene rai du. Lu point de. Lu ngau to lak lu lei ni. Kane ni mata tew chi mak me. Kangam anga gum lu point ram ze. Tew hung kakesang kerei da. Rachi chiambe zat ki sang lei nui. Dibe zat peu bei de ga chiambe zat nia dau. I rai a te ba dibe zat rai a te ku du. I ne tew neibe zat. Ze meupi ria de ni. Meupi. Meupi du du English gene beans acheu ra ku mei. Kat ku du guai. Tewpi a. Bezat ki kakesang da ze. Du English gene du beans acheu ze ku ra nu mai. Rachi chiam ze ramme. Oh. Apau ning ge gu king chilli bang. Sara chi bang, bang kat a bam kap rei. Chize na kap peu. Kau ning la mei. Chize pe dau ne teilia da da. Acha, finally. Aige da ni king chilli bang. Pechi ga. Pechi bam na ne pi ne. Pechi kechei la rei ni. Pechi da. Pechi chiam kesang rei. Di bang ga. Lum lum, lei lei. Lam ta da. Hai, na ka lum sang da, a gu kahaki wang chang dai da. Gine. Aipau chuli kat loi ko ne. Lum lum, gine loi bia. Uf. Lak siap du lo lung kareu le ni. Lak iram ze, kelak imram ze. Timi chai, kelak in tew ne chai kam da. Anui kelak siam ram ze. Reu reu lu. Ringti kesang ta rei ni. Na ka gu gine ai ai i tiang ramme. Lupat tei liau da. Kai ge lupat gu kuai da. Ntam ramme kia di su du ni. Chena luai da. Mapui ne tew lu su du. Zemna tew dau lak zai ndu pei ze. Nrui ne ramme. Kelung rui ramme tew rangge. Ai ntam da. Ai zang gai nda. Ai ne la rei mei. Ai de la rei. Chena pat bi nui. Okay. Dung gai nrei. Ai dung gai nrei mei ya. Ai an tuk chi za. Tuk chi kan zai bezet. Tik bezet. Zuak ma nai, chomai, ntang mai ge, bamu da ze lang te rangge loi ko. La lu ra pe ta. Aize kau chi mei. Pene nangnui du ni. Kau chi mei chi mak bei ge, rai da lu ne. Tew le tew ze kai mrei, tew dai na da. Tew sia le ne pechang ne. Chi dai ke. Tei ra namai ma pelui pi dege. Acha, ayang gai ne rangsia pe kat la rei ni. Ngadau la kani. Tete sia la rei. Pe bam dage, age rachi. Naga lu pa kai da. Rachi ramme. Ntuk chi bam na ne, pa kai rei da. Pene ram du. Sa ram pa mai ni ni. Ze rachi. Nu rai bram da. La rai. Asia ma pe dau wa rai da ni. King chilli du hai rap la. Naga king chilli बोलता ना इसको। Hindi ne kau mi. English na, Hindi ne Raja Mircha lau da. English ne king chilli. Naga king chilli. Tera da. Naga kai sing la da. Ni Naga me gu rachi da ze. Ziem ko gene sa rachi che gu mei, saibe rachi che gu mei. Ai, pelam ze chi sing ma rei da. Sa rachi ra hang kau rimba mei. Rimba ze peu hung da. King di na heguangme du rang da ne. King chilli na heguang rachi. Ya ni ra, ziem ko ne heguang a ku hereu da ze, heguang du ze. Saibe ku da ze. Saibe rachi, acheu ra ku mi. King di na guang da ze he. Nang ni daigum ning a lau, hangsame ne sa rachi lei. Hangsame ne saibe rachi lei. A confuse sang ku ni. Kechingme ramme. Ma chi kamime ramme aipau. King chilli du ze ngkau ku mei. Aipau chi du ze ni. King chilli. Saibe rachi. Acheu ra mei. Nune. Sa rachi kacheu gu mei kacheu ze. Mai raibe da gu ni. Sa rachi. Saibe rachi. Chike he. Saibe da se heguang. Heguangme du saibe da. Heguang rachi a ku hung da ze saibe rachi. Cheu wai. Chilli di na rachi du rang da ze. Ai ni, mai raibe ni. Mui tew mpia mak ku da. Me mei bui di gua kane ngai te kam di mei. Kau me ta kam mai di mei pelam chi ma. Aize namai i gineu lua tebe pelane mi da ni. Aige nangnui tew ni langbe ze, daibe mei. Comment tew ra sui. Ne aipaube saibe rachi cheu gu mei, sa rachi cheu gu mei. Aize du chin tiai nei. Zaine kenu i tat raibe lu teiliabe, meilumpi. Meilumpi du rai de ni. Ai plan da namai i gineu lua tatbe za. Zai namai gu video pe bam sing gene luai gai de ra da. Zai pie gai nim lei num sui da. Alam gene madung niang ge pie de ra hangga. Leuse du. Ngau mak peu hera ne haimena du hingnamai ra de lei. Zai namai nangnui video pie gum zep chang kena ge du. Pi ndu te zai achu support tew tat bam rangge du haimena du lunei ze. Kiamai da. Zai chugume chuna ria video pi tut lu ze like tew ma bam zaine haimena video du like tew gai ra de lei. Zai comment du nangnui ne tew ni nibe tew ai lau. I chang bui zaine pi lu ze reply tew gu. Zai chirunne mak zai chugume channel ze du subscribe tew makme bam zaine channel subscribe tew lau. Zai mâ kat alam gene sam kat rang gai neibe anui Zeme leine zai Zeliangrongme leine hangge. Kelak i du, kelak sia du, mi tâtew, mi gu daily life, mi nai'nsangne tâtewbe tâ ramme ze, ngam mak ze social media ge teilia bam lau. Social media ge nang video post tew ngki tâne ziemmename, nang gu content ngau i lei dezaine nang chu support tew gu, nang gu naukri namai lak lak bam leuse du pechâng kena ge, nang namai video YouTube ge kai gaibe gene, nang gu naukri mi sona ke nang hangge rangkâng wang dai rabe nchui du la lei. Anui Zeme kuâ gu runne mak ze, i ne Zeme kuâ tewbe za, anui Zeme haimena seu chi kam ra a gu channel ge ze, Zeme ne kie ziegene Zeme kuâ tew da, leuse du nang ne tew nei zai na Hindi, Nagamese, zai English ne du tew di lei. Zai alam gene kat rang ai neibe sam lamui rei lei. Social media ge ngam bam dezai na, kangkat du nang hangge rangkâng wang rabe nchui ga lei. Chipau ziegene, nang content video kateleube leine ge du ngam mak ze, nang let la ze, milung let la ze, nang ne sa nei neibe, sam siabe sa mak ne dau de lei leuse du, nang ne sa nei neibe, dam nei neibe dam ze, social media ge ziemmename ze entertain tew bam lau. Namai nang gu salary, nang naukri tew ze, lak kat bam leuse du pechâng kena ge YouTube ge, nang success pe mai dezaine, crore, crore ngau rabe nchui du lamui lei. Chirunne mak ze helu tâtewme, kelaksiame ngam bam se lau, kagene herua tat ze nang ne vlogging tew pro lau, ziemmena telung ramme, ziemmena lungsi ramme, city kecham cham tat lu ze teilia lau, chize ziemmena ramme ngau gai ze ngau yi lei dizai na namai nang hi chang 12 bam ze du pechâng ge lak lak pau tew rabe nchui du la lei. Kat gene a gu subscribers du misongga ze lamui acheu lei du video ze pi ncham kaksang de lei chipau ziegene haimena video ze du pi gai ze bam ra hangge kiam gai de lei.